E il Signôr i fevelà a Aron e i disè: Tu, i tiei fîs e la famee di to pari cun te, o puartarês la cjame des inicuitâts fatis tal santuari. Tu e i tiei fîs o puartarês la cjame des inicuitâts fatis biel che o funzionais. Ancje i tiei fradis, la tribù di Levi, la tribù di to pari, tu ju clamarâs dongje di te, par che ti stedin daprûf e che ti servissin cuant che tu e i tiei fîs cun te o sarês denant de tende de testemoneance. Lôr a saran a tô disposizion e a disposizion di dute la tô tende. Dome no varan di svicinâsi al furniment dal santuari ni al altâr, che no us sucedi di murî a vualtris e a lôr. Lôr a saran daprûf di te e a varan in consegne la tende de cunvigne, par dut chel che al riguarde il servizi de tende, e nissun che nol sedi adet nol varà di svicinâsi a vualtris. Vualtris o varês in consegne il santuari e l'altâr, par no che si invii plui la rabie cuintri dai fîs Israel. Ve che jo, in persone, o ai cjolt i vuestris fradis, i Levits, framieç dai fîs di Israel. Dâts al Signôr, a son deventâts un regâl par vualtris, par fâ lis voris de tende de cunvigne. Tu e i tiei fîs cun te o fasarês di predis par chel che al riguarde l'altâr e dut ce che al è di là dal vêl. O tignarês il vuestri compit. Jo us doi il vuestri sacerdozi tant che un regâl. Chel che si svicinarà cence jessi adet, al sarà copât. Il Signôr i fevelà a Aron e i disè: Ve, jo ti doi in man dutis lis robis consacradis dai fîs di Israel. Ven a stâi dut ce che lôr e alcin viers di me come ufierte. Jo tes doi a ti e ai tiei fîs come un dirit de tô consacrazion, par leç eterne. Di dutis lis robis santissimis, di dutis lis lôr ufiertis consumadis dal fûc, chest al sarà to. Ogni oblazion, ogni sacrifici di espiazion e ogni sacrifici di reparazion che mi presentaran, a son dutis robis santissimis che ti tocjaran a ti e ai tiei fîs. Tu lis mangjarâs tun lûc santissim, in mangjarà ogni mascjo. Tu lis tratarâs tant che robis santis. Encje chest al sarà to. I regâi che i fîs di Israel a presentaran cu la funzion che si alce, e dutis lis ufiertis fatis cu la funzion che si scjasse, jo tes doi a ti, ai tiei fîs e a lis tôs fiis cun te, par leç eterne. Chel che al sarà mont de tô famee al podarà mangjânt. Ti doi ancje dutis lis primiziis che i ufrissaran al Signôr, la flôr dal vueli, la flôr dal most e dal forment. Lis primiziis di dut ce che butarà la tiere, che lôr jas presentaran al Signôr, a saran tôs. Chel che al sarà mont de tô famee al podarà mangjânt. Ogni robe in Israel avodade al svinidriment e sarà tô. Chel che al vierç la nature di dut ce che al è vîf, tant dai oms che dai nemâi, e che al è presentât al Signôr, al sarà to. Però tu fasarâs riscatâ il prin nassût dal om e tu fasarâs riscatâ ancje il prin nassût di un nemâl soç. Tu ju fasarâs riscatâ sul mês, seont la stime di 5 siclos d'arint, daûr la stime dal siclo dal santuari, che e je di 20 ghera. Ma no tu fasarâs riscatâ il prin nassût de vacje, ni il prin nassût de piore, ni il prin nassût de cjavre. A son robe sante. Tu strucjarâs il lôr sanc sul altâr e tu brusarâs dut il lôr gras, a mût di sacrifici consumât dal fûc, bon odôr che il Signôr al à agrât. La lôr cjare e sarà tô. Al sarà to il pet de ufierte, che si fâs cu la funzion che si scjasse, e ancje la cuesse diestre. Jo ti doi a ti, ai tiei fîs e a lis tôs fiis cun te, par leç eterne, dutis lis ufiertis di robis santis che i fîs di Israel i presentaran al Signôr cu la funzion che si alce. Al è un pat che no si varà di rompilu, eterno denant dal Signôr, par te e pe tô dissendence cun te.